fin-maengh nyei. Haaix nyungc oc, mbuo zuqc gorngv duqv ndortv ndoqv yietc joux waac. Mv maaih yietc joux waac gorngv duqv jun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh se hlo haic longx haic. Jiex ndaangc mbe waac haih gorngv duqv jun ninh. Mbuo a'hneiv haic njien-youh haic, weic zuqc ninh yiem jienv, ninh ziangh jienv. Ih hnoi mbuo cingx daaih maaih maengc yiem baamh gen ziangh jienv, yaac mbuo laanh caux laanh yaac ziangh jienv. Ih hnoi mbuo naaiv deix guanh naaiv, mbuo mv maaih Ziouv Yesu, mbuo mv duqv caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Mbuo yaac laanh mv duqv caux laanh ziangh jienv hnangv ih zanc nor. Ih zanc mbuo laanh duqv caux laanh ziangh jienv nyei, laanh mv daic yiem laanh. Mbuo mangc gaax maaih deix sienx Yesu nyei mienh daic yiem lingh wuonh wuov deix. Ih muonz yiem ndau fatv nyei mv baac mv duqv caux mbuo juangc jienv hnyouv, juangc norm hnamv, juangc norm oix, ceng Ziouv Tin-Hungh, fih hnangv a'hneiv, fih hnangv njien-youh, fih hnangv orn-lorqc. Yie gorngv naaiv bun mbuo muangx, nzunc baav nziex mbuo hnamv taux, nzunc baav nziex mbuo zungv mv gaengh hnamv duqv taux. Mbuo sienx Ziouv nyei sienx fim naaiv, mbuo dauh dauh za'gengh sienx mingh tin-dorngh nyei mienh naaic, haih mbuo nyei Ziouv naaic benx gaam haic, oix jiex, haih caux ninh gorngv waac haic, gauh jorm jiex dauh dauh baamh mienh. Mbuo buatc mbuo nyei doic yaac laanh buatc laanh yaac mangc Ziouv, meih yaac buatc yie mangc Ziouv yaac a'hneiv. Yie nyei a'hneiv caux Ziouv yaac zoux bun meih aengx gauh a'hneiv jiex. Hnangv naaic mbuo benx guanh nor cingx daaih haih zaangc bun Ziouv jiex jouh. Mv zeiz nor, dangh baac nzung dauh zaangc mbuo daaih lorz nyaiv gu'kuotv zueiz yaac mv zeiz, hnangv jangx gu'kuotv cuotv dueiv nor, guaav jiez sin mingh yaac haiz mv ganh zeiz. Mv baac mbuo mv haiz hnangv nor, haiz baac nzung haiz mbuo yiem njien-youh orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo Ziouv duqv njang-laangc, mbuo baac nzung zaangc ninh ceng ninh. Hnangv nor, yaac meih nyei Ziouv yaac yie nyei Ziouv. Yie baamh gen nyei die, mv baac meih mbuo daanh nor, yie haiz mv benx yiem gorx, yie haiz caux mbuo yiem mv jienv aqv. Weic zuqc mbuo daanh yie nyei die daaih dorngx mangc yie mv jiex. Meih mbuo caux haaix dauh fai yaac fih hnangv. Meih maaih yietc guanh doic zueiz jienv caux ninh mbuo nziaauc. Ninh mbuo qaqv dorh meih nyei die daaih gorngv, gorngv doqc, gorngv benx nyei jauv nor, meih daaih mv zeiz gorngv meih, mv baac dangh meih yiem mv duqv weic zuqc meih caux meih die juangc maengc ziangh. Meih benx meih die nyei dorn, meih die benx meih die, meih die jienv haic bun meih, jaaix haic bun meih. Meih siev mv duqv bun haaix dauh gorngv wuov pien deix ninh nyei jauv. Ih hnoi mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx mbuo dauh dauh nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Hnangv nor taaih mbuo gapv zunv doic daaih, meih yaac buatc yie ceng ninh, yie yaac buatc meih ceng ninh. Caux jienv ceng ninh cingx daaih haiz yiem lauh nyei, haiz kuh yiem nyei. Maaih haaix nyungc haiz jienv yaac haiz guangc duqv njiec nyei, haiz yiem naaiv ceng ninh naaiv, aengx gauh jienv jiex nyungc-nyungc yiem seix zaangc. Hnangv naaic nor, zien haic, Ziouv gengh benx meih nyei Ziouv nyei hnangv naaic nor. Se gorngv ih zanc yie mbuo ceng ninh, meih yaac haiz mv oix, yie naaiv haiz gorngv duqv ceng ninh, haiz gorngv duqv haiz, haiz maiv nyuoqv eix leiz, haiz mv jienv bun meih nor, bun cing gorngv Ziouv nziex mv zeiz meih nyei Ziouv mv bei. Hnangv yie ih zanc gorngv mbuo da'nqaang mv zeiz Ziouv Tin-Hungh, a'jang gorngv nyei die, aengx gorngv nyei die nzunc. Se gorngv yie youh ndau caux jienv mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo gorngv nyei die mv gorngv doqc, mv zuqc gorngv longx. Haaix nyungc gorngv ninh yiem baamh gen mv benx butv-zoih mienh, mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh benx da'kuv mienh, longx haic nyei mienh. Yietc zungv gorngv ninh naaic benx longx nyei jauv hnangv lorqc nor. Yie haiz oix muangx gorx, meih mbuo gorngv ninh, yie haiz gunv zoux nyei hmien haiz gunv hlo, haiz gunv zoux haiz gunv zuoqc mbuo, meih mbuo haiz gunv zoux gunv benx nyei muoz-doic, weic zuqc mbuo gorngv taux nyei die nyei jauv longx hnangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic ceng Ziouv, ceng Tin-Hungh, meih mbuo yaac haiz a'hneiv nyei kuh yiem nyei lorqc nor. Tin-Hungh gengh zien meih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mienh ceng meih Tin-Hungh, meih yaac haiz mv benx yiem, mv oix yiem, haiz ganh nyungc gauh jienv, haiz oix mingh wuov mingh naaiv nor, yie gorngv zaqv njiec mbuox meih, mun hnyouv meih mv bei, yie mv hiuv duqv meih benx haaix dauh. Mv baac nziex Tin-Hungh mv zeiz meih Tin-Hungh. Ok, naaiv nor se nor gorngv deix jiez gorn waac ndaangc oc. Naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Ih muonz aengx guangc jienv ziex ziex nyungc nyei bieqc daaih zaangc Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz mbuo mv maaih gong jienv, yaac mv daaih naaiv nyungc lorqc. Se gorngv mbuo maaih ganh nyungc gong yaac fu-sux Ziouv jienv nyei nor, yaac horpc nyei lorqc, mv benx nyungc. Naaiv se nor oc. Liuz aeqv, mbuo ih muonz nor laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc, go fatv yiem haaix ndau yaac maaih nyei, gapv zunv doic daaih yiem naaiv. Maaih deix zeiz da'hitv deix haaix zanc bieqc wuov YouTube fai bieqc haaix ndau Messenger fai nor muangx yaac duqv ceix jienv mbuo a'hneiv, ceix jienv mbuo gorngv taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie gorngv taux Tin-Hungh, ceng yie Tin-Hungh naaic, meih mbuo yaac haiz ceix jienv a'hneiv weic zuqc yie gorngv longx taux mbuo nyei Ziouv, mv gorngv waaic bun mbuo nyei Ziouv, yie nyei Ziouv, meih nyei Ziouv, mbuo lomh nzoih nyei Ziouv, mbuo lomh nzoih Tin-Hungh. Hnangv meih nyei biei dauh fu'jueiv juangc meih beic dauh domh mienh nor. Yie nyei dorn yie zanc gorngv cix ndoih nor, ninh caux jienv ceng ndoih naaiv jiem faam jiem ninh gorngv, ninh heuc yie, ninh gorngv, Dad hnangv, die nor. Aengx liemh ninh mbuo funx jienv aqv. Mv baac se gorngv ninh caux ganh deix nziaauc doic, ninh gorngv, ninh caux deix gorngv gorngv nor, ninh gorngv, My dad. Ninh hiuv duqv gorngv yie mv zeiz wuov deix nyei die. Ninh gorngv naaic gorngv ninh nyei die. Ih hnoi mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv caux mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh, weic zuqc mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh. Okay, naaiv mbuo laengz zingh oc, laengz zingh zungv nyungc, laengz zingh feix wuov dorh nzung, laengz zingh mbuo zungv bieqc, laengz zingh dauh dauh tengx jienv liuc leiz nyei nyungc gong-bou nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Ziouv beu jienv mbuo norm leiz-baaix. Aengx ziangx aqv, bieqc ih hnoi benx wuov zaangc Ziouv nyei hnoi nzunc aqv. Mbuo lungh muonz zanc naaiv leiz-baaix hmz muonz naaiv, mbuo yaac maaih daaih lauh aqv. Meih mbuo ziex daaih yaac bieqc daaih lauh aqv. Meih mbuo maaih deix bieqc gorx yaac haiz guenx nyei, haiz naaiv benx norm hnangv jangx mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx, nyanc lingh wuonh hnaangx nyei dorngx nor. Naaiv mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Ziouv Zaangc Diex, meih se mbuo Ziouv, meih se mbuo Tin-Hungh, meih se njang-laangc jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se nduqc dauh hnangv horpc zuqc taaih, horpc zuqc ceng, horpc zuqc baaix, horpc zuqc zaangc, horpc zuqc tongx nimc, horpc zuqc laengz zingh. Ceng se benx Ziouv nyei, baaix zaangc buoqc zaangc se benx Ziouv nyei. Yie mbuo maiv maaih leiz mingh baaix zaangc buoqc zaangc ganh dauh hnangv yie mbuo zoux ih muonz nor. Yie mbuo mv horpc zuqc ceng ganh dauh hnangv yie mbuo muonz ceng Ziouv nor. Yie mbuo mv horpc zuqc ceng nyutc daaix hungh fai dorh hungh fai bienh hungh fai. O Zaangc Diex, mv gunv aengx maaih haaix dauh domh mienh funx maaih jaax-zinh haic, maaih qaqv maaih lingc haic nyei ga'naaiv. Ziouv aac, mv maaih lorqc zien-zien, Ziouv ganh nduqc dauh hnangv. Ziouv nduqc dauh dongh wuov nyungc-nyungc mv gaengh maaih, Ziouv yiem jienv nyei. Ziouv liepc ceix norm lungh ndiev waaic tin-guoqv, norm kungx-dorngx nyei gorn-ndoqv dauh se Ziouv Tin-Hungh ganh. Zeix ziangx nyungc-nyungc, zeix ziangx gu'nguaaic lungh nyei hleix duqv ziex cin, mbu'ziex laanh norm hleix yaac mv hiuv, saauv mv nzengc aqv. Naaiv norm hleix Ziouv zeix daaih, Ging-Sou gorngv Ziouv zungv bun mbuox naaiv norm leiz. Naaiv norm hleix Ziouv zungv maaih gorqv-zeic nyei mbuox heuc ninh. O gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv aac, zeix ziangx nyungc-nyungc liuz, meih zeix mba'hnoi, zeix mbi ndau, huingh jienv mba'hnoi mingh bun mbuo maaih yietc ninh biei gueix, yietc binc huingh binc guinh jienv mingh bun mbuo lungh hnoi caux lungh muonz zanc. Ih zanc guinh gau yie mbuo norm dorngx bieqc taux lungh muonz zanc aqv. A'hneiv njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei yietc ninh biei gueix. Haaix norm gueix yaac haaix norm cun yaac njien-youh orn-lorqc haic. Yiem norm cun gaux kouv aqv, meih yaac dorh mbuo bieqc taux diex norm cun. O Ziouv aac, yietc lungh hnoi zanc yie mbuo duqv jiez sin daaih, maaih mba'hnoi ziux jienv njang zoux nyanc zoux hopv. Kouv aqv, yie mbuo buonv-sin horpc zuqc hitv kuonx aqv. Meih yaac zorqv mba'hnoi bingx cuotv maengx bung bun yie mbuo benx lungh muonz zanc, bun yie mbuo m'zing kuh njipv jienv yaac sin zaangc hitv kuonx nzunc. A'hneiv gau, Ziouv aac, Ziouv zeix deix zungv nyungc longx haic bun yie mbuo saauv nzengc Ziouv zingh en. Ziouv aac, Ziouv benx yie mbuo maengc. Ziouv zeix mbuo hmuangv doic jiu-baang doic nyei maengc. Ziouv zoux goux beu mbuo maengc dauh Ziouv. Yie mbuo se zuiz-mienh hnangv lorqc, Ziouv aac. Loz-hnoi nyei zuiz yie mbuo dorngc daaih weic cuotv seix daaih benx zuiz-mienh nyei zuiz, caux jienv domh mienh buoqc zaangc mienv, baaix zaangc mienv, gorngv-baeqc pienx mienh. O Ziouv aac, caux laanh caux laanh maaih ziex nyungc mv nzueic mv horpc sic zuiz Ziouv Tin-Hungh camv, meih guangc nzengc liuz aqv, dongh yie mbuo zipv sienx meih wuov norm hnoi. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo sienx meih daaih naaiv norm hnoi ziouc zeiz haih baamz zuiz nyei. Yie mbuo za'baengx ziouc zeiz haih gorngv ziqc zuiz mienh, gorngv mun mienh nyei hnyouv, gorngv bun mienh ndortv hnyouv maiv haih sienx Tin-Hungh. O gorngv daaih bun Tin-Hungh zuqc nyaiv, gorngv bun hmuangv doic zuqc nyaiv. Ziex nyungc nyei za'baengx haih gorngv ziqc zuiz nyei jauv. Aengx yie mbuo zoux nyei sic zoux daaih maengh ndaengv, zoux daaih mv dorh leiz, zoux daaih mv zieqv leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, saauv nzengc zuiz nyei jauv, Ziouv guangc zuiz bun oc, Ziouv aac. Jiex daaih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux beu jienv mbuo yietc norm hnoi hmuangx, yietc norm leiz-baaix hmuangx, yietc norm leiz-baaix jomc zoux nyanc zoux hopv mingh daaih, m'jangc dorn, sieqv dorn, lunc baan zoux gong, norm-norm hnoi mingh taux dorngx nzuonx taux biauv, duqv gong-bou zoux yietc norm leiz-baaix liuz aqv. Fu'jueiv funx deix duqv doqc sou yietc norm leiz-baaix, duqv doqc sou ziangx liuz aqv. Yiem biauv butv baengc nyei, Ziouv aac, bun qaqv diev maaih noic diev duqv jiex jouh jiex jomc mingh taux ih hnoi. Ih muonz meih ganh aengx yuoqc yie mbuo gapv zunv doic daaih yiem naaiv nzunc zoux leiz-baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. yaac maaih feix weiv dorh yie mbuo zaangc Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih ziex bung ziex louc nyei mienh gapv zunv doic daaih zoux muoz-doic zoux hmuangv doic yiem naaiv zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac doqc Ging-Sou aqv. Mv maaih hnyouv gaax jaaix jiex Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac benx yungz maengc nyei waac. Ziouv nyei waac benx ndie. Ziouv nyei waac benx njang. Ziouv nyei waac za'gengh benx cong-mengh dorh yie mbuo yiem seix zaangc haih benx kuv mienh, cing-nzengc nyei mienh. Ziouv nyei waac haih bun yie mbuo duqv njoux. Ziouv nyei waac haih saaix yie mbuo cing-nzengc. Naaiv norm hnoi muangx Ziouv nyei waac zoux bun yie mbuo zoux mv horpc nyei jauv zoqc jienv njiec, yie mbuo maengc cing-nzengc nzueic jienv mingh. Laengz zingh zanc mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou aqv. Tov Ziouv njaaux yie mbuo oc. Yie ganh yaac mv zeiz maaih cong-mengh nyei mienh. Tov bun yie gorngv duqv daaih cing nyei bun mienh muoz-doic muangx. Tov Ziouv ganh Singx Lingh zoux njaaux sai njaaux dauh dauh nyei hnyouv, yiem dauh dauh hnyouv njaaux ninh mbuo taux Ziouv oc. Yie mbuo jiez gorn aqv, daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou gaax yiem diuv wuov njiec, ih hnoi yiem maeng wuov mingh orqc, naaiv orqc. Mv baac mbu'ndongx wuov maaih deix mbuo gorngv mv nzengc fai, nzengc nyei fai? Meih doqc nyei mv baac meih mv faan. Faan orqc. Yiem norm dorngx yiem ov Ziouv aac wuov njiec fai? Nor mbuo doqc dangh liuz aqv, mbuo yiem naaic doqc njiec maah, yiem naaic doqc njiec taux wuov kang hnangv nor mbuo dingh jienv mbuo faan. Hnangv naaiv yie guaih o Ziouv oc. Naaiv ih muonz se ndortv zuqc 2 hlaax, ih hnoi se 12, fai 11 fai jangx mv duqv niaa. Ih hnoi se 11 oc, 11 muonz, la'baaih 5, 2022, siec norm jiez gorn nor, mbuo doqc naaiv se ndortv zuqc 18 wuov pin. Naaiv se Singx Nzung Sou, mv baac mbuo mbaih mv nangc zuqc, 86, 86, betv, gu'nguaaic maengx bei da'yietv deix mbuo lorz gaax, ga'ndiev gorngv 86, da'yietv, da'feix, da'ziepc, da'juov, da'luoqc mingh taux da'juov nor. Naaiv mbuo mangc gaax oc. Ninh gorngv, Ziouv aac, tov bun yie, meih nyei bou nyei hnyouv maaih njien-youh, weic zuqc yie nyei hnyouv kaux meih maaih lamh hnamv. O Ziouv aac, meih se longx haic, yaac maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Meih ziepc zuoqv nyei zien-zien hnamv yietc zungv heuc jienv jouh meih nyei mienh. Liemh wuov ga'ndiev maeng wuov oc. O Ziouv aac, tov baeng m'normh muangx yie daux gaux nyei waac. Tov muangx haiz yie qaqv heuc jienv jouh meih nyei sing-qiex buangh zuqc kouv naanc nyei hnoi-nyieqc. Yie heuc meih weic zuqc meih dau yie. O Ziouv aac, yiem yietc zungv zienh nor, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Meih zoux nyei sic yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih zoux. O Ziouv aac, meih zeix daaih nyei maanc muotc maanc fingx oix daaih yiem meih nyei nza'hmien gueic njiec. Hnangv naaic hnangv oc. Mv zuqc hnoi mbuo aengx da'nqaang mingh mangc. Meih mbuo mv nangc guenx yie nor corc mv nangc bieqc hnyouv yie gorngv nyei waac. Aeqv, yie naaic bieqc hnyouv haaix nyungc naaic donc nyei, nyei hnyouv mv siepv. Aeqv, nduov wuov yie bieqc hnyouv nor yie oix zuqc da'nqaang mingh camv nzunc nyei. Naaiv nzunc baav naaiv, yie mingh haaix dauh haaix diuh jauv, mienh dorh jauv nor yie gan, gan liuz nzuonx daaih, daaih mv jangx, mv mingh jiex nor, la'kuqv nzengc mi'aqv. Jangx mv duqv aqv. Liuz aeqv, oix zuqc mingh camv nzuonx nyei cingx daaih jangx duqv. Yie buatc mienh baaux nzung naaic, baaux deix dangh liuz, ninh mbuo za'naaic mv mangc sou baaux duqv zuqc nyei. Yie nor mangc jienv sou, mangc jienv sou nzung sou mv baac cingx zeiz baaux dorngc nyei. Meih mbuo yiem nyei ga'hlen nor, corc dauh ga'naaiv naaic gengh ndongc naaic hnyouv nzotv hnangv nor, yaac gengh nzotv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor yaac mv nqemh. Hnangv nor naaiv yie zanc doqc Ging-Sou liuz, yie oix bieqc hnyouv mengh baeqc nor, yie zuqc da'nqaang mingh panh mangc nzunc. Hnangv naaiv nor, yie louc gorngv taux mbuo buatc wuov saeng-kuv, maaih camv nyungc saeng-kuv nyanc ga'naaiv daaih nziuc lauh nyei ca'naqv, mv baac maaih ngongh maaih yungh naaic mbuo mv mangc benx, buatc ninh kungx corc deix nzutv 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 jienv mingh naqv mi'aqv, nzutv nzutv jienv mingh naqv mi'aqv, mv buatc nziuc, ninh nzutv naqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mv maaih qangx liemh zeih norm coc nziuc. Ninh nzaaux nzaaux dapv jienv deix dangh ninh yietv hitv njiec nor ninh aengx da'nqaang daaih nziuc nzunc aqv. Mbuo heuc faan coqv nor wuov. Liuz mbuo doqc Ging-Sou naaiv jauv mbuo ndapv ndapv doqc dorngh liuz, mbuo bieqc hnyouv nor zuqc da'nqaang daaih faan coqv, lingh wuonh nyei faan coqv, faan coqv yiem lingh wuonh, faan coqv yiem Ging-Sou nyei waac se hnangv nor oc. Nor mbuo da'nqaang mingh mangc gaax, mangc liuz nor mbuo gorngv, yiem naaiv domh jauv m'jung nor mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Naaiv se benx daux gaux caux Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Naaiv deix waac naaiv se mv dauh fin-saeng se caux Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz maaih mienh ceu njiec daaih weic bun mbuo yaac gorngv oix zuqc hnangv nor ni caux Ziouv jiu tong, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv se benx wuov qorng zeiv bun mbuo caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Mbuo maaih deix yaac mv gaengh haiz daux gaux, loz-hnoi yaac mv gaengh haiz daux gaux. Hnangv fu'jueiv cuotv seix daaih oix zuqc hoqc waac gorngv nor, nyei guaax fun meih wuov dauh naaic, ninh hlo deix aqv, horpc zuqc gorngv waac, mv baac ninh gorngv waac zaih, gorngv waac deix mbuo muangx mv hiuv. Mv baac mv maaih mienh njaaux jiex, mv baac ninh haih gorngv waac sapv nyei. Nzunc baav youz ndau maaih dauh mienh cingx maaih ninh gux se yie hnangv, mv baac mbuo duqv ninh maaih hnyouv bingx ninh gux mv bei. Daaih taux sapv sapv nyei gorngv i nzunc, mv baac yie guaix hnangv hnangv gorngv, yie mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Korv-lienh gorx, hnangv naaiv nor, mbuo naaic, Tin-Hungh hiuv nyei, weic zuqc ninh buatc mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh ninh mangc mbuo nyei hnyouv, mv baac ninh yaac oix mbuo gorngv waac nyei. Hnangv nor, naaiv se daux gaux nyei waac oc. Mangc gaax hnangv nor gorngv, ninh gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie, meih nyei bou nyei hnyouv maaih njien-youh. Mbuo buatc mienh tov naaic, mienh mv hiuv duqv tov haaix nyungc. Naaiv se nzamc jauv nzamc jung wuov, za'gengh daux gaux nor, maaih gorn maaih baengx maaih dueiv nyei. Maaih gorn-baengx, maaih mbu'ndongx, maaih dueiv. Hnangv ndiangx, maaih ndiangx-gorn, ndiangx-mbu'ndongx, maaih ndiangx-dueiv. Hnangv naaic nor oc. Mbuo yaac mingh haaix ndau yaac mbuo maaih jiez gorn cuotv jauv, maaih jauv-mbu'ndongx, jauv-daauh louc mueiz, jauv-daauh louc mueiz ni, jauv-daauh louc mueiz. Gorngv taux jiez gorn, mbu'ndongx, dueiv. Mbuo doqc Ging-Sou yaac nor, daux gaux yaac nor. Ih zanc deix daux gaux se mbu'ndongx, mbuo haiz ninh gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie, meih nyei bou nyei hnyouv maaih njien-youh. Mbuo yiem seix zaangc naaic, mbuo daux gaux nzunc baav naaic, mbuo mv hnangv nor. Nyanc hnaangx la'guaih ndapv ndapv, O Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv hnaangx nyanc aqv. Laengz zingh deix hnaangx deix hmeiv yiem haaix daaih mbuo jangx taux liuz, yie hnangv nor maaih deix mienh daaih sic mv jangx taux. Aengx jangx taux mbuo nyaanh maaiz, Ei, naaiv haaix dauh nyei nyaanh? Hnangv yie ganh nor se naaiv yie zoux gong fu-sux jiu-baang, jiu-baang nyei nyaanh, Tin-Hungh nyaanh. Jiu-baang mingh zoux gong, Tin-Hungh bun mbuo maaih gong zoux. Kouv nyei mv baac fongc horc bieqc daaih, jangx taux dauh dauh nyei, kouv naanc jangx taux dauh dauh liuz, taux nqa'haav setv mueiz daaih taux mbuo maaih hnaangx mbuo nyei. Hnangv nor jangx naaic se laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Naaiv mbuo daux gaux se gorngv ziex ziex nyungc nyei daux gaux, mbuo njormh daux gaux yaac longx, naaiv se lungh ndorm zanc jiez sin daux gaux yaac longx. Mbuo gengh zorqv ziouc daux gaux, mv zeiz huaang-huaang zaang-zaang caux Ziouv gorngv waac, gorngv deix domh jauv domh jung hnangv. Mbuo gorngv longx nyei, mbuo jouh longx nyei. Mv baac mbuo hnamv taux mbuo jouh nyei waac, mangc gaax caux wuov Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh nyei jouh nyei waac doix-diuc mv doix-diuc. Hnangv nor se Ging-Sou gorngv taux caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, aengx maaih deix caux Tin-Hungh maiv gaengh horpc hnyouv nyei mienh. Horpc hnyouv se caux Tin-Hungh hnamv fih hnangv, caux Tin-Hungh oix fih hnangv. Tin-Hungh oix nyei benx mbuo nyei oix, Tin-Hungh hnamv nyei benx mbuo nyei hnamv. Aeqv, mbuo benx Tin-Hungh dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Aeqv, mbuo gu'nyuoz hnyouv fih hnangv caux Tin-Hungh, mbuo ga'nyiec zoux eix leiz caux fih hnangv caux Tin-Hungh. Yiem naaiv se ninh gorngv, O Ziouv aac. Ziouv naaic gorngv taux haaix nyungc? Da'yietv joux waac. Ziouv yiem naaiv naaic maaih i norm eix leiz. Ziouv se biauv ziouv, cie nyei ziouv, juv nyei ziouv, mienh nyei ziouv, laangh ziouv, deic-bung nyei ziouv, ziex nyungc zoux benx ziouv, mv norm don nyei ziouv, mv norm cie nyei ziouv, deix lui nyei ziouv, mv deix nyaanh nyei ziouv. Ziouv naaic norm leiz nor. Jiex mingh, ih zanc mv norm ziouv naaic, mbuo buatc ninh fiev jienv domh nzangc-maac jiez gorn naaic, naaic benx wuov Tin-Hungh nyei mbuox. Tin-Hungh nyei mbuox naaic heuc Ziouv. Nziex haih maaih dorngx taux mbuo gorngv wuov norm Ziouv fai? Mv baac Janx nyei waac nor ninh gorngv Yahweh, Yahweh naaic benx Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Tin-Hungh naaic mv zeiz Ziouv, Tin-Hungh naaic mv zeiz ninh mbuox. Tin-Hungh naaic benx dongh wuov ninh nyei hoc-dauh. Hnangv mbuo gorngv zoux baeng, baeng naaic mv zeiz dauh mienh nyei mbuox. Zoux ตำรวจ fai zoux police fai naaic mv zeiz ninh nyei mbuox, naaic benx hoc-dauh. Yie zoux fin-saeng, fin-saeng naaic Maiv zeiz yie mbuox, naaiv benx hoc dauh yie zoux nyei gong. Liuz aeqv, gu'jiem naaiv benx yie mbuox. Ziouv naaic mv zeiz ninh hoc dauh, Ziouv naaic ninh nyei mbuox. Ziouv naaic ninh nyei mbuox, nyungc Ziouv naaic haaix dauh? Ziouv naaic Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic haaix dauh? Tin-Hungh naaic mbuo mv hiuv duqv haaix dauh. Tin-Hungh naaic maaih eix leiz taux dongh hlo jiex maanc muotc wuov dauh, dongh mbuo hiuv duqv hlo jiex, jienv jiex bun mbuo wuov dauh, m'dauh mbuo heuc Tin-Hungh. M'dauh dongh mbuo gueic njiec baaix, gueic njiec puoqv njiec ndau buoqc zaangc, dongh m'dauh dongh mbuo simv jiex, dongh m'dauh mbuo faix fim jiex, m'dauh heuc Tin-Hungh. M'dauh mienh heuc Tin-Hungh weic zuqc ninh hlo haic. Ih hnoi ตำรวจ naaic, mbuo hiuv duqv ninh maaih norm lingc, ninh ndoh mbuo yaac mbuo zuqc ndoh. Ninh bun ticket mbuo, ninh bun sou baatc mbuo, mbuo yaac zuqc baatc. Hnangv naaic mbuo haiz oix zuqc tongx nimc, oix zuqc taaih ginx ninh nyei weic zuqc ninh maaih naaic. Mv baac ninh nyei mbuox ninh maaih nyei. Naaiv Ziouv naaic se dongh mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox heuc Ziouv oc, jangx jienv. O Ziouv aac, meih mbuo gorngv heuc yie, O Fu'jiem aac. Aengx maaih haaix dauh se zeiz duqv nyei. Tov bun yie meih nyei bou, bun yie, yie naaic haaix dauh? Yie naaiv meih nyei bou, mv zeiz haaix dauh nyei bou, mv zeiz Saadaan nyei bou, mv zeiz mienh nyei bou, yie naaiv meih nyei bou. Ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh mbuox heuc Ziouv. Aeqv, mbuo zoux ninh bou, mbuo naaiv mv zeiz haaix dauh mienh. Mbuo naaiv mv zeiz zoux hlo, mbuo naaiv mv zeiz lorngv ninh. Mbuo naaiv mv zeiz zoux haaix nyungc, mbuo naaiv zoux ninh bou. Ninh gorngv ninh tov haaix nyungc, ninh gorngv yie nyei, meih nyei bou nyei hnyouv maaih njien-youh. Mbuo dauh dauh mienh oix njien-youh, mv baac mv dauh dauh mienh maaih njien-youh. Baamh gen maiv maaih njien-youh. Mienh mv hiuv duqv mienh njiec qaqv lorz njien-youh yiem baamh gen. Mv maaih baamh gen mienh, maiv maaih haaix dauh maaih njien-youh. Baamh gen mv maaih nyungc maaih njien-youh bun mbuo duqv. Mbuo laaic duqv maaih nyaanh camv maaih njien-youh, maaih nyaanh camv gauh nzauh. Aengx gauh oix zuqc maaih camv, se gorngv maiv qangx zaangc Tin-Hungh, se gorngv maiv qangx caux hmuangv doic. Laaic duqv nyaanh hnangv naaic, nyaanh caeqv mbuo, nyaanh bun youh nzauh mbuo gauh camv deix bun mbuo njien-youh. Nziex bun mbuo duqv deix nyaanh duqv deix mingh mingh daaih daaih gauh bangh mbienc deix, mv baac bun mbuo njien-youh mv duqv. Mbuo maaih nyaanh camv oix maaih njien-youh, zuqc maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh zuqc daaih ndaangc. Maaih deix mienh mv maaih nyaanh, butv jienv baengc yiem, mv baac maaih njien-youh nyei. Maaih deix mienh longx henv wangc siangx nyei, maaih nyaanh camv nyei mv baac mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc. Maaih deix mienh naaic jaang daic, maaih deix nyanc ndie daic. Maaih deix zuqc maaiz diuv hopv bun ninh njien-youh, bun ninh la'kuqv nzauh nyei jauv. Maaih deix maaiz in nyanc bun ninh la'kuqv nzauh nyei jauv, zoux mingh zoux daaih ganh ganh zuqc daic. Ninh gorngv, Weic zuqc yie nyei hnyouv kaux meih, meih lamh hnamv. Mbuo njien-youh mbuo zuqc maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv cingx zuqc bun mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh. Mbuo haaix nor maaih lamh hnamv, mbuo nyei hnyouv zuqc kaux Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Dauh fin-saeng gorngv, mbuo maaih mienh camv nyei sienx Yesu nyei, mv baac mv za'gengh maaih mbu'ziex dauh za'gengh zien-zien nyei kaux Ziouv, za'gengh nyei maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Yie haiz maaih lamh hnamv haic yiem Ziouv, siemv duqv guangc Ziouv, zanc-zanc oix Ziouv caux jienv yie yiem, siemv duqv leih, leih lauh diqv dien haiz jangx zuqc aqv. Haiz siemv duqv leih lauh yaac dangh za'gengh lorqc nor. Hnangv nor, maaih lamh hnamv oc. Ziouv bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Baamh gen mv bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih lamh hnamv yiem baamh gen lorqc nor, mv lauh baamh gen ziouc jiex. Mbuo daaih hnangv wuov dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv yiem Lugaa Sou 16 zaang, Lugaa Sou 16 zaang. Butv-zoih mienh norm-norm hnoi zuqv ciou zuqv dunc, nyanc orv hopv diuv, maaih bou maaih nouh liuc leiz ninh, blorqv daic dangx qiex wuov ndau. Yie mingh yiem jienv kouv nyei dorngx, liemh buomc-namc ndiepv jangx, jangx-hoc gorn nqaai gorx wuov mv maaih. Dongh yiem baamh gen Laa^saa^latv jomc kouv ga'naanh butv faang butv nyueiz, mangc jienv butv-zoih mienh hnangv hmeiv ndortv ga'ndiev ndau oix nyanc mv baac mv duqv, setv mbueiz. Ninh hnyouv sie nyei ziouc jiex, hnyouv mv sie, njien-youh orn-lorqc, yiem kuh yiem nyei dorngx caux Apc^laa^ham. Se gorngv taux kuh yiem nyei yiem nyei dorngx. Naaic se nor oc, maaih lamh hnamv dorngx oc. Ninh gorngv, O Ziouv aac, meih se longx haic, yaac maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Ninh aengx gorngv taux da'nyeic nyungc, ninh gorngv taux maaih lamh hnamv. Mbuo haaix nor maaih lamh hnamv yiem Ziouv? Weic zuqc mbuo norm-norm hnoi benx zuiz-mienh, norm-norm hnoi haih zoux dorngc. Mbuo mangc dauh dauh mienh yiem Ging-Sou ndongc haaix hnamv Ziouv maaih dorngx dorngc. Yie lorqc mangc mingh mangc daaih maaih Ndaa^ni^en nduqc nduqc dauh mv maaih dorngx daanh hnangv. Ndaa^ni^en mangc haaix ndau yaac mv maaih dorngx daanh. Jiex wuov deix maaih dorngx daanh camv, Apc^laa^ham yaac maaih, Ndaawitv yaac maaih, Mose yaac maaih, dauh dauh maaih norm dorngx daanh. Liemh Noyaa, Tin-Hungh funx ninh ziepc zuoqv hnyouv haic nyei mienh yaac maaih dorngx daanh. Ndaawitv naaiv Tin-Hungh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv ninh dongh wuov maaih hnyouv zunh Ziouv nyei mba'nziu, oix zoux horpc Ziouv mba'nziu nyei mienh, baac yaac maaih dorngx daanh. Ndaa^ni^en buatc mv maaih dorngx daanh. Mbuo dauh dauh maaih dorngx daanh, maaih dorngx nqemh. Mv baac weic zuqc mbuo za'gengh maaih hnyouv guangc zuiz, mv daaih nqaang mingh zoux aqv. Guangc liuz yietc doh liangc dun guangc, mbuo nyiemc liuz yaac guangc liuz. Ninh gorngv Ziouv ziepc zuoqv haic, Ziouv guangc mbuo zuiz. Hnangv nor mbuo maaih lamh hnamv gorx, se gorngv Ziouv mv guangc mbuo zuiz, mbuo dorngc yietc nzunc yaac mbuo baeqc baeqc sienx gorngv mingh taux wuov gorngv yie daaih mv guangc bun meih, mbuo ndortv deic nyuoqc, maiv lamh hnamv dorngc. Mv baac weic zuqc Ziouv maaih lamh hnamv haic, ninh gorngv mbuox mbuo, mienh muoz-doic, mv zeiz gorngv Ziouv haih guangc zuiz mbuo ziouc baamz jienv zuiz mingh, mv zeiz oc. Ca'maanc cin mv dungx nor hnamv oc. Ziouv buatc mbuo hnyouv nyei, mbuo haih zoux bun mienh nduov mienh duqv, mv baac Ziouv nduov mv duqv oc. Hnangv nor oc. Ninh gorngv,